No, no, así no. No, solo el sonido. Solo el sonido, no. Ya está. Vabbè. Una desgraciado, che ci dico... Dio si può entrare con il carnet. Guarda, una desgraciado, quando si il carnet, igual, no, le due desgraciado. E tu dici che le vai stimando di cose a tua abuela, e dici Gianetta. E mucho per dice per cavare di per poco io. Cada tanto hai molto poco io, no? E tu vai, e cogliamo un camicio. Entonces, a ver, acá si ocurre también por medio un monte, no podemos tener, ¿no? Cada autovía cae ahora, por eso, ahí está que dice, pero, o mejor, no, dice Rajoy, ahora se puede hacer carretera, dice eso, la economía te miente, ¿no? Pero bueno, todo igual. Bueno, un caso es que ahora puede proveer un monte, pero entonces dice, ya, le iba a preguntar a la persona, no, pues la persona ya puede con cada cosa, no, porque le preguntó, ¿cómo animal? Él dice, pero con cada animal, porque una ardilla, che mi no, soy yo, un tirolo, ¿no? Entonces yo e lo utilizzavano un richiamo lo faccio così e non saper bueno, aprivo il cavolo e stava a casa e poi la presa con la con le rotonde per le vie continue che non può arrivare che arrivo 3 mesi con le rotonde se le fa arriva non cosa arriva e entonces al final es que no se hacía cosa entonces yo va a casa ya come la bella entonces yo dice yo bueno qué guapa estás que ojos más bonitos quieres os olhos cheios de pelos por debaixo, não? Timidamente, tiene hostes turbios, tinha a velha no meio do mundo. Agora não compraram qualquer coisa, ou com plantas exóticas. Bueno, o caso é, chamou o internet. Bueno, entonces depois vai matou, o caçador matou, pero se plota, e como veo que ya acabó, matou do tiro que caçador. Então que se quedou limpiado, se podrido, a mosca picarnero, entonces vamos a mandar un coche do ayuntamiento con un carrete de bicicletas. El otro día había 2 operarios do ayuntamiento mandados por Carlos, o jefe de obras. Estaban collendo o caçador para levar ao cemiterio e acabou o caçador enterrado. Entón está patrocinado por Churrasquería Papucho e por Cemento Alemán SS, Sociedad de Cementación. ¡Atada!